Сулайман гӀалайгьиссаламасул заманаялъ дов цӀад гьаризе вахъанила. Досда цӀунцӀраб батанила нахъехунги бегун, зудубе квералги ритӀун жинца дугӀа абулеб: «БетӀаллагьила, гьаб гӀадамал лъимаца гьарурал зулмабаз дуца бакъ бан бугила, жал дур загӀипал лагъзал ругила, нижеда гурхӀайила, гьазухъ балагьун нижее зулму гьабугейин», – абун. Сулайман гӀалайгьиссалам нахъвуссанил, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе. Доб цӀунцӀрадул дугӀа Аллагьас къабул гьабунила, гьелъ нилъеца дугӀа гьабичӀониги Аллагьас цӀад базе бугин абун. Нужеца хал гьабе, жакъа кин нилъеца ракӀ бухӀулеб бугеб. Нилъер мунагьаз ва кида ккараб лъаралъиялдаса Шамильский районалдеги Хьаргаби районалдеги пихъ бачӀилин бичизейин абун. Гьеб нилъер умумузул заманаялъ букӀараб нижеда лъаларо. Жиги-жуги нилъеца додин какулев коммунистазул заманаялъгицин гьеб Аллагьас нилъеда бихьизабичӀо. Дин биччараб гӀоларо дин. Чиясе эркенлъи кьураб гӀоларо, дов чиясе радакье вахъизеги бокьулеб гьечӀунани. Шагьватал лаззаталги тезе бокьулеб гьечӀунани. Аллагьасул авамираздаги нахъвилълъине бокьулеб гьечӀунани, биччаялъ щиб чиясе кьезе бугеб, довго хурив, довго Муса вугунани дов. Гьеб ккола нилъеда лъазе кколелдасан. Гьел тӀарикъаталъул машайихзабаз байтазда хъвалелдасан ккола, замана квешлъунилан копой хабарги бицун, бухӀулеб буго халкъалъ бакъварабгин гӀатӀгуяб, гӀаламалда ццин бахъи нахъ чӀвазе хӀужа гьечӀо, хӀатта дуниял багъари балъаргъулел чин руго махсараде ккун. Балагь тӀаса босулеб тӀабигӀат гӀамал гьечӀо, гьеб ккола 15 сунат церего хъварал байтал, жакъа хъвазе рукӀаралани жеги тӀаде цӀикӀкӀизаризе рукӀарал. ГӀажаиблъи, хӀикмалъи хӀакимас гьалда тани, гьадинги нилъ таниб хӀикмалъи бугила. Гьуруца зарал кьей, ракьал тӀун гъоркье рачӀин, чанги гӀаламат буго гӀакълу бугел кантӀизе кантӀулел чи ругунани. Нилъ кантӀизе нилъеда рекӀеде гьечӀо. Ракъул балагьал тӀами, тӀупан тӀун гьалаг гьари, гьебги гӀелаан хӀикмат хӀисаб гьабун букӀани, бусурбанав чиясе чорхое хӀарамлъарал чанги гӀузраби руго гӀадамазда кӀучарал абун. Ва гьеб ккола нилъеда лъазе кколеб жакъа нилъ ругеб заман хал гьабун.